Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo havar angbong ke Khanari Rengma arong ta elonglo. Bangso Khanari Rengma arong kapaleji aphan kadokave kilometer 40 sose akehelo ajak dolang. Bangso arong arat atum kedo kethak akeduk kesung aputhak kachiniji aphan pura pherangke abitung atum kedam chepaduksi rat athengno an birta vanpilo. Phi phu akai ahut pen Deigrum alangroi ari ari along rong kachokim Khanari Rengma arong along kadokave rong ingkoi an dolang bangso arong along. Halabangso arong non amat rong kedo lake Khanari Rengma arong, Thang Cherop, Richang ari pen chenglok ke-ongdung arong arat atum methang kerengji aphan theso parok jangphong pen danglok ason ason athasire katiki pensi methang ahemtun chelana pon-ilo. Bonta ha phi phu arni pen kachokim arong barim puvoiphit seta pini arni anta Koilamati pen Inglong havar Khanari Rengma arong an lengthor atovar mesen avelang. Bangso ahut rat pen kaningje pon ateng ke nelitum non amat kacheleng atovar abang kenangsot pusi than pon. আচ্ছা, এতিয়া আমাৰবিলাক লাগাটো ৰাস্তা আৰু টাৱাৰ লাগিব। আৰু ইয়াতে আমাৰ ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ বেয়া হৈ আছে। এতিয়া আমি এতিয়া কমপ্লেইন, আমি একো ৰিপৰ্ট দিব পৰা নাই। এতিয়া মেইন ইমাৰ্জেঞ্চি আমি লাগাটো টাৱাৰ আৰু এইটো ৰাস্তাটো অলপ চাই দিলে, গভৰ্ণমেণ্ট চাই, আমাক চাই দিলে ভাল আৰু। এইটো কৈ দিছোঁ আৰু। কিমান ঘৰ আছে ইয়াতে? 26 ঘৰ আছে। 26 ঘৰ। অ। তো কেইটা গাঁও আছে এইফালে? এইখিনি আমাৰ ইয়াতে ওপৰখিনি দুইটা গাঁও আছে। আৰু কি কি? এইখিনি আমাৰ বস্তিৰ ওপৰতে এটা গাঁও আছে। কি কি চাৰিটা গাঁও? গাঁও। চাৰিটা গাঁও আছে। Halabangso havar along mobile network kave, delong kave, se kachelang ahem dochit chiklo jonni pen ephong ansi nurse atum asai chedamchot ason ason akesung kachetong ponnang dopik puta chethan ponthu. Halabangso havar kahelo parpik ajoine penang an atum ke damvangve. Bangso ajok halabangso havar kedo kethak arat atum kedo kethak kedo kesung aputhak kachinine si ke-onglang. Lasi non kedobom asorkar atum pen halabangso arat aphan matha pon asonte mesenji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.